Tere, tere, Hõhvipere! Olete te ikka seal? Järjekordne vestlusfilmi tegi, aga järjekordne uus film, filmiks Kõhedad muinaslood ja räägime Mart Sanderiga. Küsige ka kõik julgelt küsimusi. Meil on parimatele küsimustele väikesed meened auhinnad. Ärge unustage, et läbi terve nädalavahetuse toimub ka lemmikfilmi hääletus. Ja kindlasti soovitage filme, mis teile meeldivad, sest need on üleval kuni festivali lõpuni. Tere, Mart, oled sa meiega? Tere, olen teiega. Tõsi küll ainult mõttes. No, aga seegi. Hakkame siis pihta ja alustamegi algusest niivõrd kuivõrd, et kõigepealt oli raamat Kõhedad muinaslood. Ja peale seda oli siis esimene lühifilm, milleks oli tegelikult, mis oli seal samas novellikogus sees. Nüüd on meie täispikk mängufilm, kust me leiame kokku neli lühifilmi. Ja võibolla ka sa räägidki natukene, et kas sul oli kohe idee teha antoloogiafilm või hakkasid sa kõigepealt tegema neid lühikaid, et mis pidi see käis? Ma olen puhtalt pragmaatiline inimene ja ma ikkagi mõtlen alati, et milleks teha lühifilme, sest neil ei ole reeglina olulist väljundit. Nad on küll festivali kauk ja küll, aga tegelikult laiemalt neid keegi ei näe. Ja mingil määral mul oli ikkagi algusest peale see mõte, et tuleb teha neid lühifilme lihtsalt sellised enam-vähem ühes stiilis, ühes žanris. Ja lihtsalt teha neid nii palju, et saab ühe täispika kokku ja täpselt nii ma siis tegin. Ja see esimene tegelikult, see esilinastus, mis sa siis oli nüüdseks juba siis, oli eelmisel filme. Mis oli, jah. Ja siis nüüd on siis läinud aastakene poolteist mööda ja nüüd on siis neid filme siin, ei ta oli ikka kaks aastat tagasi, kui ma eksi oli, jah. Täpselt nii, et see oli ma magistri lõputöö BFM-is ja nüüd siis kaks aastat hiljem on siis täispikk teil seal samas ekraanil olnud. Ja ma kohe küsingi, et kuidas sa lood valisid, sest et novellikogus on kokku seitse lugu, filmis on kokku seitse, küll aga kahte lugu, mis me näeme filmis, need on siis Peiteaeg ja Kammerteener on süüdi, ei leia me novellikogust, nii et kuidas sa sellele tegelikult filmile need kolm tükki siis juurde leidsid? No jälle, ma vist väga mitu korda hakkan täna kasutama sõna pragmaatilisus, sest et lihtsalt nii, ma avaldan, mul on siin üks kohutav monster, kes praegu ronib üle minu telefoni ja võib seal igalt maha ajada, aga loodame, et kuni ta seda ei tee, siis on kõik olles. Ja pragmaatika all ma pean silmas seda lihtsalt oma nii-öelda siis majanduslik kunstilisi võimalusi. Ehk siis ma väga tahaksin teha näiteks filmi mõnest teisest loost, võibolla Saatan Robert või midagi sellist, aga kes on neid vähegi lugenud, see teab, et seal on tohutud massistseenid, ajalooline tegevuspaik, ooperiteater. Noh, mina ei ole suuteline seda põhimõtteliselt nagu oma jõududega ellu viima. Ja sellepärast ma valisingi siis selliseid kõige väiksemaid asju. Peiteaeg on lugu, mis tegelikult on nüüd ilmunud pärast seda Indrek Hargla kogumikus, mis tuli nüüd just eelmisel nädalal välja. Ma arvan, et Indrek on sellest juba ka vist rääkinud ja räägib ja reklaamib seda veel. See nimi on Ülestõusjad ja kodukäijad ning jälle mu kass sekkub siia mängu vahel. Ja see lugu muuses sündis täiesti pragmaatiliselt. Nimelt ma pidin tegema ühe küllaltki põhjaliku ja väga keerulise filmi jällegi see kord koolitööna. Ma olen siis ikka taas jälle BFM-is, kus ma siis praegu, see on kaskes aastal ette, see pole mingi nii tule ära siin. Ehk siis see ei ole kisu lõpetab. Koolitööna, ma olen siis BFM-i doktorant praegu teisel aastal ja millegi pärast juhtus nii, et ikkagi ma ei saanud koolit seda, vaadagi nüüd juhtuda ja kuvitavad, et rippab mulle õlale kohe, nii kui pappakoi. Ma ei saanud selle kooli jah sõnaga enam kauem oodata ühel hetkel, sest et oli juba kokku lepitud levitajaga, et Kõhedad muinaslood on jõuludeks valmis ja siis ma ühel hetkel sain aru, et läheb jälle kiireks.
ja seda keerulist lugu ma filmida ei jõua . ja ma siis ühe õhtuga kodus mõtlesin välja ühe teise loo . ma tahtsin kangesti , et seal oleksid samad näitlejad , jääksid paika ja võttegrupp , kes mul oli juba nagu paigas . nii et ja siis me filmisime selle nagu tohutu kiirusega ära , see võttis meil 2 päeva aega . Ainult hiljem siis tegin veel ühe lisastseeni juurde . ma loodan , teil oli ikka see õige versioon seal täna . kas teil oli selline stseen , kus kaks Interpoli uurijat sõidavad autost pärast linna poole ja vaatavad tähti? Siinkohal ma jään vastuse võlgu. Aa, ise ei Siin vaadanud, ma selge. loodan, et vaatajad hüppavad sekka ja ütlevad, kas nad seda nägid või ei näinud. No nüüd ma Ja juba igatahes, saan. kui ma olin selle filmiga, mõned korrad juba paaril festivalil käinud ja mul hakkas kohe tunduma, et ma küsisin alati inimestelt, kes olid mu tuttavad, et kas te saite nagu selle loo pointist aru. Ja tegelikult ma sain aru, et väga ei saada. Ja seetõttu ma tulin nüüd siis veel, ma veetsin oma talve sel aastal Londonis. Ma olin Londoni Filmiakadeemia vahetusüliõpilane ja kui ma tulin tagasi märtsis, siis me filmisime tegelikult siis ühe lisastseeni 1,5 minutit veel juurde, mis minu jaoks siis ütleb, et see selle loo ehk peiteaja nagu point ehk jõuaks siis rahvani. Ja muidugi see neljas, see viimane kõige lühem lugu, noh, kes jällegi nüüd filmi vaatas, see saab aru, et see on lugu, mida ei saa teiste vahenditega jutustada. Et kui sa raamatus teed sellise loo, kus iga hetk vahetatakse noh, keelt, see oleks absurd. Filmi keel võimaldab seda. Nii et see ilmselt ei ilmu kunagi jutu. Ma kusjuures räägimegi korra sellest kõige viimasest Kamerateerium on süüdi, et ma tunnistan, et see on minu lemmik ja mulle kuidagi nii tohutult istusse, et mina vaadates lugesin seal kokku 9 keelt. Kas seal tegelikult oli rohkem neid? Noh, kui lugeda kokku ka minu viimane repliik, voihan vittu, siis on 10. Selge. Aga loomulikult sina, nagu sa ütled, õpid ja tegutsed kogu aeg ja sa mitmeid keeli sa juba oskad, ma tean, aga mis keelt sa pidid juurde õppima? Ma õudselt tahaksin, aga ei oska piisavalt ungari keelt. Seda ma ei osanud. Teiseks ma väga halvasti ja primitiivselt oskan hispaania keelt. Ja kolmas keel, millega mul on natuke rohkem raskus kui teistega, on prantsuse keel, ehkki ma saan hakkama. Aga ülejäänud on mul enam-vähem olemas. Aga kui räägime teisest kahest näitlejast ja eriti Kadrist, siis kuidas temal keeltega oli ja kuidas ta selle väljakutse vastu võttis? No Kadri ongi selline keelte kameeleon ja tegelikult see film küpses tohutult kaua. See võiks isegi minu meelest vaikselt saada maailma pikemalt arenduses olnud filmi tiitli. Ma mõtlen, praegu kuulub see tiitel muuseas Hitleri lemmikrežissööri Leni Riefenstahli filmile Madalik, Tiefland, mida hakati arendama aastal 34 ja mis pärast tohutuid viperusi ja sõda ja materjali kadumist jõudis lõpuks ekraanil aastal 54, ehk siis 20 aastat hiljem. Ja mul oli täpselt sama asi, sest meie saime Kadriga tuttavaks minu meelest aastal 1997 või 8, kui tema oli humanitaarinstituudi üliõpilane ja Vahur Paul Põldmaa täpselt samuti tema kuulsusel. Me saime kuidagi nagu sellisteks lahutamatuteks sõpradeks ja mind just nagu võlus nende puhul see, et neil on hästi suur selline keelteanne ja selle filmi nagu esialgne mõte tuligi mul nagu tol ajal. Ja siis ma ei oska öelda, mis põhjusel, aga ma kuidagi nagu seda mõtet kunagi edasi noh, ei viinud. Et naljakal kombel alles siis nüüd, kui mul see täispikk hakkas nagu kuidagi valmis saama ja mõtlesin, et midagi lühikest oleks sinna veel vaja, siis nagu leidsin, et pagan, ma ikka pean vaatama, äkki ma saan selle ellu viia, muidu ma ei saa nagu rahulikult surra kunagi. Ja ehkki on läinud mööda 20 aastat, ma usun, et me kõik oleme veel ilusamad ja paremad, kui me seda olime tookord. Ja mul on väga hea meel, et sa selle ära tegid, et see on tõesti niisugune kihvt kirss seal lõpus. Ma nüüd eeldan, et siin jälle kõlab vastuses võib-olla sõna pragmaatilisus, aga et kui me räägime näitlejate valikust, et ma saan aru, et casting toimus sul siis telesarja Litsid võtete ajal.
No suures osas jah, ja ma jään väga nagu oma selliste sõprade ja tuttavate lõksu elus nagu igas asjas tegelikult, et harjumuse jõud on tohutu ja võib-olla ka kohutav, võib-olla ka vale, aga kui ma nagu saan enda ümber mingisuguse meeskonna, mis kellega mul on lahe olla ja loomulikult ka kelle töö tulemused on kvaliteetsed, siis ma nagu üritan neist küünte ja hammastega kinni hoida. Ja loomulikult see meeskond, just eelkõige siis näitlejate kollektiiv, kellega ma siis litside tööprotsessi käigus sain tuttavaks, et noh, nendega ma loodan, me ei lähe nagu kunagi lahku elus ja ma loodan, et meil on veel palju-palju võimalusi. Ja näiteks seesama üks film, mille me siis asendasime selle peiteajaga, mis oleks pidanud toimuma kooliprojektina, seal oleks siis olnud ka kaks tüdrukut litsidest nagu peaosas plus Andrest Vinja Niinov. Nii et noh, ma tahaks ikka neid kõiki veel, ma tahaks neid lihtsalt veel näha ja nendega koos töötada nii palju kui võimalik. Jaa, aga see on ju ainult tore, et küll aga meil on siin üks uus nägu, uus tulija, keda me litsides minu teada ei näinud, et Väino Puura. Kuidas sa Väino Puura meelitasid tagasi filmiekraanile? Väino muuseas pidi olema litsides. Ja tema, ma kirjutasin tegelikult juba, kui ma raamatut kirjutasin ja noh, mõtlesin, mul jäi enne vastamata, aga jah, kui ma midagi kirjutan, ma reeglin alati mõtlen sellele, et ta jõuab kunagi ekraanile, praktiliselt iga asjaga niimoodi. Ja kui ma kirjutasin Litside esimest osa, siis tegelikult seal on kaks tegelast, seal on vist, kui ma eksi, professorid Raud ja Kaulmann, kes valmistuvad Eestist nagu ära sõitma, baltisakslased, ja tulevad siis viimast õhtut peetma sinna daamide juurde. Ja kui ma kirjutasin seda, ma kirjutasin selle Väino Puurale ja Tõnu Kilgasele. Ja nad olid kõik väga nõus ja tore. Ma olen ise ju Estonia teatris töötanud selles ajas, kui ma olin 18-aastane ja Väinoga ja Tõnu Kilgasega hästi palju no, koos teinud asju. Ja kui siis lõpuks aeg lähenes, et minna võttesse, siis kuidagi need võtted nihkusid sinna ja tänna ja ühel päeval selgus, et ei saa tulla ei Väino ega saa tulla Tõnu Kilgas. Ja siis tulid meil Felix Kark ja Peeter Kaljumäe, kes tegelikult tegid ka uskumatult lahedad rollid, aga mul oli kogu aeg nagu nii kahju, et ma ei ole Väinoga saanud ühtegi filmiprojekti noh, koos teha. Ja nii siis läks, et ta jõudis siis sellesse filmi üksildusallikas. Ja see on ju tore, sest ta ei ole olnud 43 aastat ekraanil. Täielik raiskamine. Kas viimati oligi siin me oleme, ma saan aru, jah? Täpselt nii. On olnud pärast üks lühikene teleooper film Čapeki baasil. Ma ei millegust ei mäleta, aga see King või midagi sellist. See kuskil 80. algusest tuli välja. Aga see oli väike teleprojekt, seda eriti keegi ei tea. Sa oled ise öelnud Kõhedad muinasloo kohta, et see on sama õudne kui Teletupsude episood. Ja minu küsimus on see, et kas kunagi tuleb ka väga verine Mart Sanderi õudusfilm? On see midagi, mida sa tahaksid teha? Ma ei tea, sest ma ise nagu ei pea verd noh, üldse õudseks. Veri on üks meie, ma ei tea, organismi osa ja mille poolest on õudsam näiteks kui... Ma ei oska öelda. Mind verised filmid nagu jätavad hästi külmaks. Ja mulle väga meeldis üks kriitik, kes kirjutas Kõhedate muinasjuttude kohta, et see film ei ole õudne, aga ta tekitab petliku tunde, nagu kogu aeg oleks õudne. Ja see oli minu arust hästi lahe, sest et mulle endale, noh, me tegelikult kõik, kes me filme teeme, me ju tahame tegelikult teha noh, nii-öelda oma lemmikfilmi kogu aeg või teha midagi sellist, mida me ise tahaks tohutult vaadata ekraanil. Ja minul on alati meeldinud sellised filmid, kus kord nagu köeb midagi ja kus mul tekib tunne, et ma ei saa aru, mis juhtub. Ja see on mu absoluutne lemmik olukord, mida rohkem on teadmatust, ja mida rohkem ma pean kaasa mõtlema ja mõtlema, kas ma jõuan samas suunas välja, kuhu jõuab filmitegija, et seda parema meelega neid filme vaatan ja ma loodan, et mul õnnestus no, seda tunnet nagu tekitada. Jaa, see pinge kahtlemata, et aga rääkides siis võib-olla tulevikufilmidest või plaanidest, et sa ju kirjutad ja töötad igas, tundub, et peaaegu igas vallas ja teed palju, et kas sul on juba uus stsenaarium, juba sahtlis on neid rohkem kui üks, kas sa juba tahad millalgi võttesse minna, et millal on oodata järgmist filmi?
vaheraja räägis päris hirmus ja neid on päris mitu tükki ja kui ma nüüd seal veetsin oma selle ühe kursuse siis seal Londonis, siis selle käigus ma kirjutasin ka veel kaks stsenaariumit juurde. Nii et ma tõesti tahaks need kõik kunagi ellu viia, aga kuna ma olen pragmaatik, siis ma pean alustama jällegi väiksematest asjadest ja mul on üks selline projekt, ma ei tea, kas sa seda mäletad, aga kuskil 2 aastat tagasi kirjutasin ma ühe näidendi kahele inimesele. Mul esimene oli näidend ühele, ehk siis mulle, millest sai ka minu esimene täispikk mängufilm Nimelt. juhuslik nimetaja, mis esilinastus muidugi kus HÖFFil, see oli Hõhvil. siis 2017. Ja nüüd siis järgmine kord ma kirjutasin näid kahele näitlejale ühe sellise krimka nimega Äratõmbe tuli. Ja sellel läks päris hästi. Me tegime seda Hollywoodis näitlejaks õppinud Artur Rehiga, kõigepealt Ameerikas, Washingtonis, New Yorkis ja siis draamateatris täitsa edukalt. Ja kogu aeg on olnud nagu see soov, et tahaks selle viia ellu. Ja praegu tuli see mõte nagu tagasi ja mis pärast ma mõtlesin, et see on ideaalne selline koroonafilm. Seal on kaks inimest ruumis, kes hoiavad teineteisest kogu aeg 2 meetri kaugusele. See on nagu selline ajastu dokument, et tore oleks see ellu viia ja praegu ma siis seda tõepoolest siin nagu pushin, üritan oma selle kooliaasta nüüd ära teha ja kuskil juuni lõpus, ehk siis võib-olla ka juulis, siis tõesti filmida ära, sest praegu on ju hea, kõik on esialgu praegu vaba, kõik tahavad midagi lahendada teha ja stuudiod on vaba, paviljon on vaba. Ma loodan selle äratõmbe tulega liikuda edasi, et ta jõuaks järgmiseks aastaks siis valmis. Ja ma just mõtlen, et see oleks ainult tore, kui see ilus jada taas HÖFFil kohtuda jätkuks. Ja see on väga traditsiooniline muidugi. Ma korra oli ka see küsimus, et sul on nii-öelda see liim, mis need erinevad lood omavahel kokku seob, on selline teemonlik jutuvestja, et kas sul oli ka mingisuguseid teisi ideid või sa algusest saadik tahtsid minna seda teed? Ma pigem vist tahtsin, sest mul tundub, et sellised antoloogia filmid, kus on üks läbiv jutustaja, need on piisavalt unustatud žanr, et nende selline comeback mõjuks nagu värskena. Et kui me mõtleme, eks ole, vanadele 50-60 aastat näiteks filmidele ja telesarjadele, alates siis, no ma ei tea, Alfred Hitchcock esitleb ja Vincent Price esitleb ja Boris Karloff esitleb, no selliseid asju ja muidugi klassikalised telesarjad nagu Night Gallery ja muud sellised. Noh, alati oli seal keegi selline jutustaja, kes siis just nagu neid lugusid rääkis ja mul oli jah nagu mõelda ainult nii palju, et kas need tulevad lihtsalt sellised eraldi lühifilmid, kus on igal ühel oma alguse lõputiiter või midagi neid ühendab. Ja ma ikkagi leidsin, et see on see midagi, mis ühendab ja loodetavasti siis ka viib lõpuks välja selle viimase väikse filmikeseni, mis siis veel ütleb veel lahti, et miks see tüüp seal põrgus on ja kes ta siis nagu, miks ta sinna sattus. Ja et miks just tema seal taga on. Võib-olla viimaseks küsimuseks mind huvitab see, et kuidas sa ise oled tundnud, et nüüd on siis kaks täispikka mängufilmi tehtud ja nagu sa ütled, et võib-olla minna juba kolmandaga suvel võttesse, et kas filmi tegemine läheb lihtsamaks, meeldib ta sulle rohkem, et kuidas sul selle koha pealt tunne on? No nagu iga asi maailmas, millega sa tegeled, noh, ta läheb loomulikult lihtsamaks. Aga samas ta muidugi ei kaota oma sellist värskust ja võlu mitte kuidagi ära. Ja ta ei lähe lihtsamaks mitte selle poolest, et ah, mul on nüüd nagu nii lihtne, et me teeme sellise mõnusa rutiiniga. Ja muidugi iseenesest rutiin ei ole paha. Rutiin on selline sõna, mis teatrimaailmas, näiteks Ameerikas, tähendab, ütleme siis artisti selliselt sisse töötatud soolonumbrit, mida ta võib esitada 3 korda päevas une pealt eksimatult aastaid. See on teatrikeeles rutiin. Eesti keeles on see, eks ole, sõna omandanud täiesti nagu teistsuguse tähenduse. Aga film ei muutu selleks teiseks rutiiniks. Filmi tegemine, tal jääb ikkagi alati see tohutu erutuse moment jääb sisse ja see põnevus ja see vastutus ja see, et kas ikka õnnestub. Aga just tänu sellele võib olla, et sul moodustub ümber selline hea meeskond, kellega sul on nagu üks keel, kes saavad sinu mõtetest kiirelt aru,
kes pakuvad mõtteid ise vastu, millest mina saan kiirelt aru, see teeb tööprotsessi loomulikult väga palju lihtsamaks. Plus ka lihtsalt see, et sa õpid selle töökäigus, kuidas seda tööd teha enda jaoks selliseks, et sa ei pea kogu aeg närima küüsi ja nagu katkuma juukseid, et kas ma nüüd, kas see on tehtud, kas midagi ei lähe valesti, kas oleks kuidagi saanud teisiti. Suur-suur, aitäh sulle, Mart, ikka edasi ja loodan, et kohtume HÖFFil veel ja veel. Täpselt sama. Nägemist, aitäh vaatajatele.